что татары, что удмурты, настолько они близки друг другу по культуре, что вот этот чыртывесь, вот этот нагрудный, скажем, нагрудное украшение не отличается друг от друга ничем абсолютно. Но бигеръёс чыртывесьлэн шораз дуно из вуро вылэм, удмуртъёс дуртӥз чебермало. Нош сое быдэстон амал, техника, чик уг висъяськы, вера Гульнара Калимуллина. Со удмурт нылкышноослэсь чеберман арберизэс ас киыныз быдэстӥз. Бигер нылкышнолэн выжыысьтыз Пугачёвоысь йӧскалык центрын уно экспонатъёсыз интыямын. Кылсярысь, Коранысь араб кылын гожтэм шамаиль. Семьязы сое мудор интыын возё вылэм. Со сьӧд кужымъёслэсь утe. Пыронэз вылэ ошо вылэм, вера Гульнара. Оглом йӧскалык центрын 200-лэсь трос экспонатъёс возьматэмын. Соосты Пугачёвоын улӥсьёс кузьмазы, котькудӥзлэн аслаз историез. Это полотно, оно символизирует и вечный покой, и преемственность поколений. То есть от детей, от родителей передаётся детям. Куд-ог экспонатъёслы 100 арлэсь но трос ни. Самый центральный экспонатмы — гур, конечно же. Со милям туж паймымон. Пугачёвоын пӧртэм выжыысь калыкъёс уло. Соослэсь аспӧртэмлыксэс возьматыны, со дыре ик огазеяны, эшъяськыса улыны тыршо та йӧскалык центрын. Котькуд калыкъёслэн вань аспӧртэм арбериос. Но вань сыӵе арбериос, шуом, самовар, вот, со кельше как удмуртъёслы, так и ӟуч калыклы, бигер калыклы. Со как бы объединяющий экспонат. Население в 3000 человек, многонациональное, дружное, поэтому на этой основе и было решение принято сделать Центр национальных культур «Разноцвет». Открытие этого центра — мощнейший импульс для развития и для усовершенствования наших культур, традиционных языков, обычаев, традиций. Та центрын ортчылозы пӧртэм йӧскалык ужрадъёс, семинаръёс, конференциос, фестивальёс. Борис Петров, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».